Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Kongo Kinshasa. Ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC ziri gusubira mu mudugudu yavuyemo abarwanyi ba M23 nyuma yo kuva mu kibaya cya Rusizi nk'uko byatangajwe n'umugize wa operasiyo Sokoro ya kabiri mu Kivu y'Amajyepfo ngo iyi midugudu irimo Sange, Nyakirebe na Ruberizi ndetse na Kitidia, Katoko, Murenge na Remerere mu misozi ya Uvira. Leta na Rigana Imbuyi Karonja bati nyuma yo kugenda buhoro buhoro kunyeshyamba za M23 hamwe n'abafatanyabikorwa babo twirwanaho na Tabara bava Sange kugira ibwegera. Imitwe ya mbere ya FARDC yasubiye imutarure muri teritwari y'Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Uku kwivana muri bice bije mu gihe guverineri w'agateganyo Kivu y'Amajyepfo yatangaje ko umuhanda wafunzwe mu iki cyumweru. Umutwe wa MRDP twirwanaho urwanya ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa watangaje ko abaturage b'abanyamurenge bo mu gace ka Bibogobogo muri Kivu y'Amajyepfo bakomeje gukirwaho igitutu n'ubuyobozi bwa gisirikare bwa Kongo n'u Burundi kugira ngo bashyigikire ibikorwa byabwo ku gahato. Mu itangazo umutwe wa kizagaragara ku itariki 11 wavuze ko ari abayobozi b'abaturage n'abandi bantu bafite ijambo muri ako gace bari guhatirwa gusinya inyandiko zateguwe mbere. Colonel Kamasa Nakize welcome uvugira umutwe wavuze ati amakuru yizewe dufite agaragaza ko abayobozi b'abaturage n'abandi bantu bafite ijambo muri ako gace bari gushyirwaho igitutu n'inzego za gisirikare kugira ngo bashyire umukono ku nyandiko zabanje gutegurwa. MRDP twirwana yavuze ko izo nyandiko zigamije kugaragaza ko abaturage babanye neza n'ingabo za FARDC ndetse n'iz'u Burundi nyamara babayeho mu bwoba no mu kato. Uyu mutwe kandi uvuga ko nyuma y'uruzinduko intumwa za leta ya Kongo zagiriye mu Bibogobogo ku itariki 3 Mata abaturage bagaragaje ibibazo byabo birimo umutekano muke n'ibikuru bavuga ko byakozwe n'ingabo za FARDC n'iz'u Burundi n'imitwe y'abazirindu batangiye guterwa ubwoba. Bavuze kandi ko kuri ubu Kinshasa na Gitega bari gutegura imyigaragambyo igamije kugaragaza ko abaturage babanye nabo neza ndetse ko igomba kugirwa itegeko. Ati hari kandi umugambi wo gukoresha imyigaragambyo yateguye mbere mu rwego rwo kuyobya rubanda aho abaturage bazaba bategetswe kuyitabira. Uyu mutwe washinje FARDC gukorana n'ingabo z'u Burundi ndetse n'indi mitwe yo mu karere yitwaje intwaro mu kugaba ibitero byo ku butaka no gukoresha drone mu duce twa Bibogobogo na Minembwe. Ni ibitero bavuze ko bikomeje kongera imibonano y'abasivile b'inzirakarengane no gusenya icyizere ibikuru by'amahoro biri gukorwa. MRDP twirwana yavuze ko abaturage b'abanyamurenge bo mu misozi miremire ya Kivu y'Amajyepfo bamaze imyaka bahura n'ibitero byibasira abasivile birimo ubwicanyi, gusenya imidugudu, gutwika amazu no kwamurwa amatungo, inenga guceceka k'umuryango mpuzamahanga n'imiryango irengera uburenganzira bwa muntu itagira icyo ikora ku byaha bikorerwa muri ako karere. Uyu mutwe wasabye ko hahagarika ibikorwa byo guhatira abaturage gukora cyangwa se kuvuga ibyo batemera, hagahagarika ibitero byibasira abasivile ndetse hakemerwa ubutabazi bwihuse ku baturage bo muri Bibogobogo, Minembwe n'uduce bihana imbibi. Wasabye kandi ko hakorwa iperereza mpuzamahanga ryigenga ku byaha byakorewe abasivile mu misozi miremire ya Kivu y'Amajyepfo. Perezida Kaguta Museveni wa Uganda kuwa mbere yakiriye mugenzi wa Kongo Kinshasa Felix Antoine Tshisekedi n'itsinda ry'intumwa z'abagirana ibiganiro byasize ibihugu byombi bisinyanye amasezerano yo kwagura imikorere yabyo. Amakuru atangwa n'impande zombi bavuga ko Kinshasa na Kampala bemerejwe gushimangira ubufatanye mu nzego zirimo ingufu, ibikorwa remezo, umutekano n'ubucuruzi. Museveni yanyujije ku rubuga rwa X yavuze ko yagiranye na Tshisekedi ibiganiro bitanga umusaruro ku mutekano, ubucuruzi, ibikorwa remezo n'ubufatanye mu bya peteroli. Mu byo abatetsi bombi bemeje harimo gushimangira ubufatanye mu gucunga umutekano w'imipaka ihuza Kongo na Uganda biciye mu gushyira mu bikorwa ibikorwa bya gisirikare bizwi nka Operation Shuja ibihugu byombi bimaze imyaka irenga 4 bihuriramo. Tshisekedi yashimiye Museveni kubwo ibiganiro byibanze ku ngingo zirimo igisirikare bagiranye. Atinya ko President agira ngo mbashimire kubera ibikubiye mu biganiro twagiranye uyu munsi byatwemereye gusuzuma imikoranire n'ibisirikare byombi kubera ko nk'uko bizi neza dusangiye umumaro wihari mu mutekano n'ituze mu karere kose k'ibiyaga bigari. Aha mu karere by'umwihariko ingabo zacu n'inzego z'umutekano zikorana mu buryo buhuriweho. Biteganyije ko nyuma yo kuganira ku wa kabiri Tshisekedi yitabira umuhango w'irahira rya Perezida Museveni ubera ku kibuga cy'ibirori cya Kororo. Mu gihe ibiganiro by'amahoro bikomeje kugenda bigura intege hagati ya leta ya Kongo n'umutwe wa M23, ikibazo gikomeje kwibazwa n'iki M23 izagize ryari kwihanganira ibikorwa by'ubwicanyi n'ibitero bivuga ko bikorerwa abasivile mu bice igenzura cyangwa biri hafi yabyo mu gihe Kinshasa ishinzwe kutubariza agahenge. Mu mezi ashize uburasirazuba bwa Kongo Kinshasa bwongeye kubisobanura ry'imirwano cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo nubwo habaye ibiganiro byahuje impande zitandukanye ndetse n'igerageza ryo gushyiraho agahenge ryashyigikiwe n'abahuza bo mu karere. Amakuru ava ku rugamba agaragaza ko imirwano itegeze ihagarara by'ukuri. Kinshasa irashinjwa kutubariza agahenge. M23 imaze igishinja leta ya Kongo gukoresha indege z'intambara zitagira pilote ndetse n'imitwe yitwaje intwaro y'ima FDLR, wazirendo n'abacancuro n'ingabo z'u Burundi mu bitero byibasira abaturage ndetse n'uturere igenzura. Uyu mutwe uvuga ko ibyo bikorwa ari ugushaka gushotora kugira ngo usubire mu mirwano yeruye uteye imboni muri politiki n'umutekano by'akarere. Ubona ko ikibazo gikomeye kiri mu kuba hari icyuho kinini hagati y'ibivugirwa mu biganiro n'ibera ku rugamba. Mu gihe Doha n'Ubusuwisi yaba hari ibiganiro byo gushaka amahoro, ku rundi
ruhande amasasu bakomeje kuvuga ku misozi ya Masisi, Rucuru, Walikale na Kivu Amajyepfo, ariko basivile bakomeza kuhatikirira. Witegereje neza Kinshasa iri gukoresha uburyo bwo gucyura intsinzi ku rugamba, ibyo ni mu mishyikirano, ibintu FC23 ibona nk'ubushotoranyi bushobora kwisunikira gufata indi myanzuro ya gisirikare. FC23 ariko kandi nguri ku gitutu cyinshi, nubwo FC23 yakomeje kuvuga ko irwanira uburenganzira bw'abaturage vuga ikinyarwanda no kurwanya ivangura rishingira ku mutekano mukeya, iri no ku gitutu gikomeye imbere no hanze y'igihugu. Ku ruhande rumwe abaturage bo mu bice igenzura bayitezeho kubarinda ibitero n'ubwicanyi, ku rundi ruhande amahanga n'imiryango mpuzamahanga bisaba kwirinda ibikorwa bishobora kongera umwuka mubi cyangwa se gutuma intambara yongera kurota. Ibi bituma FC23 iba hagati y'amahitamo abiri akomeye arimo gukomeza kwifata no gushyira imbere inzira y'ibiganiro ndetse no kuba yasubiza ibitero ivuga ko bikorwa ku basivile no ku bindiro byayo. Iyo myitwarire yo kwifata ifatwa nk'ikimenyetso cy'uko uyu mutwe ushaka kwiyerekana nk'ufite umurongo wa politike aho ku mutwe ushingiye gusa ku mbaraga za gisirikare. Gusa gukomeza kurebera bishobora gutuma ubwicanyi ukorona leta yanze agahenge bigusha mu mutego wa FC23 w'uko abaturage batakariza icyizere umutwe ubushobozi bwabo bwo kubarinda. Ubwicanyi ku basivile bukomeje kuba intandaro y'ubushyamirane. Imiryango mpuzamahanga irimo yita ku burenganzira bwa muntu yakomeje kugaragaza impungenge ku bwicanyi bukorerwa abasivile n'ibindi byaha by'intambara mu burasirazuba bwa Kongo. Impande zose zagiye zishinjanya kugira uruhare muri ibyo bikorwa, ariko ikibazo gikomeye nuko abaturage ari bakomeza kwishyura ikiguzi cy'iyi ntambara. Imiryango ihunga, abana batiga, ubukungu bw'akarere bwasubiye inyuma ndetse n'ubuzima bwa buri munsi bukomeje kuzamba. Mu gihe ibiganiro bya politiki bidatanga ibisubizo bifatika vuba, hari impungenge ko FC23 ishobora kongera ibikorwa bya gisirikare ku rwego rwo hejuru, cyane cyane niba ikomeje kubona ko agahenge katubahirizwa. Ese ngo hari icyizere cy'amahoro ku kinyamakuru Bwiza kibaza, nubwo amahanga akomeje gusaba impande zombi guhagarika imirwano no gusubira ku meza y'ibiganiro, amahirwe y'amahoro aracyagaragara nk'ari kure. Impamvu nuko ikibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo kirenze FC23 gusa, kirimo inyungu z'ibihugu byo mu karere, umutungo kamere uniganirwa n'ibihugu bya rutura ku isi, ikibazo cy'imitwe yitwaje intwaro ndetse n'intege nke z'ubutegetsi bwa Kinshasa muri ako karere. Ku bw'ibyo ikibazo si ukumenya niba FC23 izakomeza kurebera gusa, ahubwo ni ukumenya niba hari uburyo bwa diplomasi bushobora guhagarika intambara mbere y'uko yongera gufata intera ishobora guteza akaga akarere kose k'ibiyaga bigari. Maître Moise Nyarugabo mu nteko ishinga amategeko na minisitiri w'ubukungu muri Kongo Kinshasa yagaragaje uburyo itegeko ry'icyo gihugu rigena uko uhabwa n'igihugu bw'ikindi gihugu ahita atakaza ubwaho, bigamije guheza abanyekongo b'abatutsi bashinjwa kuba abanyarwanda. Ubwo yaganiraga n'umushakashatsi mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari Dr Bujane Kuribari mu kiganiro cyatambutse ku muyoboro wa YouTube witwa Nation Radio, yagaragaje uburyo abandi banyekongo bafite ubundi bwenegihugu kandi ntawe ubavuga, ariko byagera ku bwoko bw'abatutsi bikaba ikibazo. Atabagize guverinoma batandukanye, abasenateri benshi n'abadepite n'umuryango wose wa perezida n'ababirigi. Ikibazo n'itegeko kandi birakomeye muri iki gihugu, kuko itegeko rigenga ubwenegihugu rireba bamwe ariko abandi ntiribareba. Yasobanuye ko iryo tegeko uko ryanditse rigaragaza ko iyo umuntu afite ubundi bwenegihugu atakaza ubwa Kongo, ariko mu by'ukuri ibyo bikorwa bikibasira abanyekongo b'abatutsi. Ati mu by'ukuri itegeko rigenga ubwenegihugu ririho nk'igikoresho cyo gukandamiza abatutsi bafatwa nk'abanyarwanda. Ubwo nari mu nteko ishinga amategeko nigeze gutanga igitekerezo ko twakwemera ubwenegihugu bubiri, ariko abandi bose bandebye nk'umujura. Baravuze ngo turamutse twemeye ubwenegihugu bubiri abanyarwanda bose bashija muri Kongo. Yavuze ko mu by'ukuri ingingo y'ubwenegihugu muri Kongo atari ikintu kijyanye n'amategeko nk'uko byakabugenze, ahubwo ari ingingo ishingiye ku marangamutima yo kuvuga ngo uyu ni umututsi kandi uwo ni umunyarwanda. Yagaragaje ko ubundi iryo tegeko uko rimeze rigaragaza ko umunyekongo wari uhatuye kuva mbere y'ubukoloni n'abafite ubwenegihugu kandi ko ibyo nta kibazo, ariko ko birengagiza abo batutsi bakabibasira nkana. Yagaragaje ko kuri iryo tegeko rivuga undi nta kibazo ryahiteye kuko n'ubundi abanyekongo bari batuye mbere y'ubwigenge, ariko byagera ku Birucuru, Masisi n'Umurenge abatutsi babo bagasiragizwa bazira ko bakatiwe imipaka n'abakoloni kandi barahoze nabo batuye. Ati ntidukurikiza iyo tegeko ahubwo tugenda kubihuha tugashingira ku buryo abantu bagaragara no kugendera ku marangamutima. Maître Nyarugabo yagaragaje ko igishimangira uburyo muri Kongo ubwenegihugu ari ikintu kidashingira ku kuri, ari uko mbere uko Joseph Kabila wahoze ayobora Kongo akatirwa kwicwa n'abanyamategeko ba leta babanje kuvuga ko atari umunyekongo bagira ngo baryurireho bamwita umwanzi w'igihugu, ariko bimubiza kurirwa ibimenyetso. Itegeko nshinga rya 2006 rya Kongo igendeho rigena ko buri bwoko bwari butuye muri icyo gihugu ubwo cyabonaga ubwigenge bubora abanyekongo nyabo kandi harimo n'abatutsi, ariko kuko bashinjwa ko abanyarwanda kandi ubwenegihugu biri butemewe bakunze gufatwa nk'abanyamahanga kugeza n'ubu ngubu icyo gihugu n'ikibiyumvamo nk'abaturage bacyo. Minisitiri w'ubutabera muri Kongo Kinshasa ariko kandi Guillaume Ngwefa yasabye inzego zifite ububasha gushakisha abamaze iminsi batuka baharabika cyangwa se batera ubwoba Perezida Tshisekedi. Nk'uko bigaragara mu itangazo yashyizeho umukono ku itariki ya 11 Gicurasi, umuyobozi yatangaje ko ibigo byibasira Tshisekedi byakorewe ku mbuga nkoranyambaga cyandikiye mu kiganiro aherutse kugira n'abanyamakuru bakorera i Kinshasa. Minisitiri Ngwefa ashinja abo bantu barimo n'ababa mu mahanga kwitwikira uburenganzira n'ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo mu gukora ibyaha bitesha agaciro ubuyobozi bw'igihugu kandi ko byabangamiye imibanire n'abanyekongo. Yavuze ko agaciro n'icyubahiro by'umukuru w'igihugu nk'umurinzi w'itegeko nshinga n'ubumwe bw'igihugu n'inzego zacyo kagomba kurindwa n'amategeko, bityo ko abamaze iminsi bamwibasira bagomba gukurikiranwa.
Minisitiri Ngufu yasabye ko hatangizwa ubwangu ibikorwa byo gushakisha abantu bamaze iminsi bibasira Tshisekedi bifashishije imiyoboro y'ikoranabuhanga kandi ngo bazamenyekana bazafunga ko niba baba batuye mu mahanga. Ikiganiro Tshisekedi yagiranye n'abanyamakuru tariki ya Gicurasi kibanze ku ngingo zirimo gahunda yo gusuzuma no kuvugurura itegeko nshinga, umugambi wo kubera manda 3 n'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Tshisekedi yaciye amarenga ko itegeko nshinga rizavugururwa kandi ko abanyekongo niyo musaba kuyobora manda ya 3 azabyemera. Aya magambo yamaganye n'abatavuga n'ubutegetsi bwe, bamwibutsa ko atagomba kurenza manda 2 zarangira 2028. Uyu mukuru w'igihugu wari wabwiye abanyekongo ko zashoza intambara ku Rwanda mu gihe FCM yafata umujyi wa Goma. Yasabye imbabazi asobanura ko yari yarahawe amakuru atariyo, yibwira ko igisirikare cyabo gikomeye. Imbabazi Tshisekedi yasabye abanyekongo zatumye umwe bakoresha imwe mu mbaga batangira kumuteraho urwenya, bibaza ko umukuru w'igihugu adashobora kumenya ubushobozi bw'igisirikare abereye umugaba mukuru w'ikirenga. Naranganisha amaso umunyamakuru byandikirwa muri Uganda. Abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika. Banziko amashyaka akomeye yatangwa n'ubutegetsi muri Uganda yatangaje ko atitabira umuhango w'irahira rya Perezida Museveni uteganyijwe kuba kuwa 2 Ikororo. Amashyaka yavuze ko kwitabira umuhango byaba ari ukwemeza intsinzi uvuga ko yabaye mu muriganya n'amakimbirane. Abayobozi b'amashyaka arwanya ubutegetsi bavuga ko Museveni yatatsinze amatora ya 15 Mutarama mu mwaka mu buryo bwemewe n'amategeko, kandi ko gukomeza gutegeka ko bizatuma ubuzima bw'Abagande burushaho kugorana kubera amategeko mashya avuga ko abangamira ubwisanzure, kwiyongera kw'ikoreshwa ry'umutungo leta ndetse n'ubutegetsi bavuga ko bugendera burushaho gukandamiza abaturage. Ikinyamakuru Daily Monitor cyavuze ko President Forum for Democratic Change Patrick Obama Muriati yavuze ko ishyaka rye ridashobora kwitabira umuhango ushaka kwerekana ko amatora yabaye umucyo mu bwisanzure, kandi ko ubwo bazitabira ry'abadepite babo batsinze amatora. Ati ntacyo twakwizihiza mu nsinzi abaturage bahatiwe kwemera. Ku ruhande rwa National Unity Platform, umubitsi w'ishyaka Benjamin Katana yavuze ko batemera ibyatangajwe na komisiyo y'amatora, kandi asaba abanyamuryango babo kutitabira umuhango. Yavuze ko komisiyo y'amatora niyo gutangaza ibisubizo birambuye by'amatora byaturutse ku biro by'itora bitandukanye. Abatavuga n'ubutegetsi kandi baneze itegeko rishya riherutse gutorwa ryo kurinda igihugu, bavuze ko rishobora gukoreshwa mu gukandamiza imiryango itegamiye kuri leta no kugabanya uburenganzira bw'abaturage. Umuvugizi wa People's Front for Freedom Ibrahim Ssemujunganda yaburiye Abagande ko manda ya 7 ya Museveni ishobora kuzana ibihe bikomeye kurushaho. Yavuze ko ishyaka rye rigiye gutangiza gahunda nshya zo gushaka ibisubizo ku bibazo igihugu gifite. Ku rundi ruhande ishyaka riri ku butegetsi National Resistance Movement ryavuze ko ubutumire bwo kwitabira umuhango bwahawe amashyaka yose mu rwego rwo guteza imbere ubumwe n'imikoranire mu bya politike, kandi ko kuyitabira ari ubushake bwa buri wese. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire muri Kenya. Abanyamakuru bakozeje ba muri no barandika. Banzi ko umuyobozi w'ishyaka Democratic for the Citizens Party mu mujyi wa Nairobi Irungu Nyakera yavuze ko nubwo Kenya yakiri inama mpuzamahanga zikomeye abaturage batabona inyungu zifatika zituruka muri izo nama. Mu butumwa yashyize ku rubuga rwa X, Nyakera yavuze ko Abanyakenya batangiye kutizera inama nk'izo kubera ko akenshi zitangwamo imyanzuro myinshi myiza ariko ntihagire ibikorwa bifatika bikurikiraho. Ati Abanyakenya batangiye kugira amakenga ku nama zikomeye n'amatangazo y'ibyiza asezeranywa kuko bivuga kenshi bidahuye n'ibigerwaho. Nyakera yatanze urugero rw'inama ya Afurika ku mihindagurikire y'ikirere i Nairobi mu myaka 3 ishize, aho havuzwe byinshi ku iterambere rirengera ibidukikije, inkunga zo kurwanya imihindagurikire y'ikirere n'ishoramari mu ngufu zisukuye muri Afurika. Gusa yavuze ko byari byitezwe bitagezweho, cyane cyane nyuma y'uko isosiyete ya Coco Networks yifatwa nk'ishoramari rikomeye mu rwego rw'ingufu zisukuye muri Kenya yahagaritse ibikorwa byayo muri icyo gihugu. Nyakera yavuze kandi ko nubwo izo nama zafasha Kenya gukurura abashoramari no kwigaragaza ku rwego mpuzamahanga, abaturage bo bashyize imbere kureba ibisubizo bifatika aho gushimishwa gusa n'ibiganiro bya diplomasi. Yongeyeho ko abantu benshi bakurikiranye inama ya Africa Forward Summit bafite icyizere gike, bategereje kureba niba hazavamo imishinga y'iterambere n'amahirwe y'ubukungu agaragara. Ati icyizere kirahari ariko Abanyakenya bamaze kumenyera gutegereza ibisubizo nyabyo aho kwizera imitwe y'inkuru gusa. Uruzinduko rwa Perezida Emmanuel Macron muri Kenya rwavuyemo isinywa ry'amasezerano 11 hagati y'ibihugu byombi. Ayo masezerano ribana n'ubwikorezi, indege, ikoranabuhanga rya digitali, ubuhinzi, ingufu za nucleaire, serivisi z'iterambere ndetse n'ubukungu bushingiye ku nyanja. Mu mishinga minini yatangajwe harimo kuvugurura umuhanda wa gari ya moshi uhuza Nairobi Central Station na Embakasi Rail Line 5 ugamije koroshya ubwikorezi bwo mu mujyi wa Nairobi. Mu mahanga mubwire ko Israel yemeje itegeko rishya ryemerera gutanga igihano cy'urupfu no kuburanisha mu ruhame abantu bakekwaho kugira uruhare mu bitero bitari byarigeze bibaho mbere byabewe na Hamas ndetse no gushimuta abantu benshi muri Israel mu kwakira kwa 2023. Iryo tegeko ryatowe n'amajwi 23 ku busa mu nteko ishinga amategeko ya Israel yitwa Knesset, kandi ku buryo budasanzwe ryavuye ku gitekerezo cy'abanyapolitike ku ruhande rwa leta n'abatavuga n'ubutegetsi. Abadepite 27 basigaye ntibitabira itora cyangwa se bifashe ntibatora. Yulia Marinovsky, umwe mashyigikiye umushinga w'itegeko, yabwiye abanyamakuru mbere y'itora ati reka buri wese arebe uburyo abahohotewe hamwe n'imiryango yabo barebana mu maso n'abo bicanyi, abasambanya ku ngufu n'abashimusi. Yakomeje agira ati reka buri wese arebe uburyo leta ya Israel ari leta yigenga ishoboye kuryoza abayigiriye nabi. Yongera ati tugeze ku murongo wa nyuma, ariko mu by'ukuri no umurongo wo gutangiriraho intangiriro y'imanza zandika amateka isi yose izareba. Imiryango irengera uburenganzira bwa muri Israel yamaganye iri tegeko rishya, yavuze ko itemereye ihame ry'igihano cy'urupfu kandi inaburira ku manza za nyarureshwa zo kwerekana zishingiye ukwemera ibyaha kuvuga ko kwagezweho babanje gukorerwa iyicarubozo. Tariki 7 Ukwakira kwa 2023 habaye umunsi wicwa abantu benshi cyane mu mateka ya Israel. Abarwayi umutwe wa Hamas bishe abantu barenga 100 mu majyepfo ya Israel, benshi mu bari
n'abasivile. Abandi bantu 51 barashimuswe bagera gufungirwa muri Gaza, harimo abagabo, abagore, abana ndetse n'abanyamahanga. Ibyo byatumye hatangira intambara yiciyemo abantu benshi cyane kurusha izindi zose muri Gaza, aho kugeza ubu abantu 72,440 bamaze kwicwa, benshi bakaba ari abana, abagore n'abageze mu zabukuru, no kuvuga abasaza n'abakecuru, nkuko byatangajwe na Minisiteri y'Ubuzima iyobowe na Hamas. Nzozi mabwira ko leta y'Ubwongereza yitezwe guterana mu gitondo cyo kuwa kabiri mu gihe ari gucikamo bice mu gize leta bo ku rwego rwo hejuru kubijyanye n'ejo hazaza ha Minisitiri w'Intebe. Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu Shabana Mahmoud n'umwe mu minisitiri benshi basabye Minisitiri w'Intebe Sheikh Keir Starmer gutanga ingengabihe igihe hazegurira. Byumvikana ko Minisitiri Mahmoud ari mu gice gizwe na bake bo muri leta ku ngingo ijyanye no kuba Keir Starmer yaba akwiye gutanga ingengabihe yo kwegura kwe. Abajyanama batandatu ba minisitiri, icyo nicyo cyiciro cyo hasi muri leta basimbujwe n'ibintu bya Minisitiri w'Intebe byitwa namba 10 nyuma y'uko beguye cyangwa se bagasaba Sheikh Keir atanga ingengabihe igihe azageraho kumusimbura. Ndetse umubare w'abadepite w'ishyaka Labour riri ku butegetsi basaba ko Keir yegura cyangwa se agatanga iyo ngengabihe yo kwegura kwe wageze ku ntumwa za rubanda 72. Mu bajyanama ba minisitiri beguye ku wa mbere barimo nka Joe Morris, umunyamabanga w'inteko ishinga amategeko, hamwe na Minisitiri w'Ubuzima West Keating ushobora kuziyamamariza umwanya wa Minisitiri w'Intebe. Morris yavuze ko Minisitiri w'Intebe atagifite icyizere cy'abaturage. Mu ijambo yavuze mbere yaho ku wa mbere, Minisitiri w'Intebe yashimangiye ko amushidikanyeho azagaragaza ko bibeshye ndetse ko atazegura. Yemeye ko leta yakoze amakosa, ariko yavuze ko amahitamo manini cyangwa se ko abanyapolitiki yakoze neza. Igitutu gikomeje kwiyongera kuri Keir Starmer nyuma y'uko ishyaka Labour litakaje abajyanama hafi ya 5 mu matora mu nzego z'ibanze yabaye mu Bwongereza mu cyumweru gishize. Aho matora yagaragayemo kwiyongera cyane ko bashyigikiye ishyaka rya Reform UK hamwe n'ishyaka ryo kurengera ibidukikije Green Party, ndetse no kuramo cyangwa se kwadukira umusanzu bashyigikiye Labour bo mu murwa mukuru London no mu tundi turere tw'imijyi.